Хәерле көн, йыр һөйүсе дусларыбыз. Сәлам, сәлам. Без виртуаль алып барышлар. Мин Тамян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе сулпылар тапшырыуында Сәләмләйбеҙ. Без бөгөн Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренсе тур катнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-12 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-ө генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондоҙсоҡтар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай һәм иң көслөләре икенсе турға үтә. Ә йырсылар араһында иңеңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри был эште бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Заһир Иҫәнсурин, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы. Рим Рәхимов, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары берҙән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бөгөн беренсе булып Өфө ҡыҙы Гөлдәр Ҡотлобаева сығыш яһай. Гөлдәргә 8 йәш, йырларға, бейергә, һүрәт төшөрөргә ярата. Бик алсаҡ ҡыҙ. Гөлдәр модель мәктәбенә йөрөй. Хыялы модель йә артист булырға. Гөлдәр, һиңә матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Беренсе турға үткәнемде әсәйем әйткәйне. Мин ныҡ итеп шатландым, әсәй менән әҙерләнә башланым. Минең талисманым ул минең ғаиләм. Элгизманың ошайыры миңә ныҡ итеп оҡшай. Ҡояш менән бутаным, йөҙөңдө, нисек кенә мин һине өҙөрмөн күҙемдән, тырышып та ҡараным. Мин камера алдында ҡурҡмайым, саҡ ҡына тулҡынланым.
Гөлдәр, афарин. Һиңә шул тиклем ошо йыр килешә, һин ысынлап та үҙең бәләкәй генә артист. Һинең мәктәбеңдә берәй театральный студия бармы? Унда актовый зал бар. Актовый зал бармы? Менә шул актовый залга барып, укытусың менән тагламны ошо биеүҙәреңде, ошо йыр өстендә актерлык ягынан күбрәк эшләһәң, һин тагыла матурыраҡ артисткә әйләнерһең, яраймы? Һинең бөтөн нәмәңдә бар, матурлығың бар, буйың бар, төҫөң бар, тауышың матур. Шуға һиңә тагыла саҡ ҡына эшләргә кәрәк. Һәм һин ысынлап та бәләкәс кенә артист булаһың. Яраймы? Менә һин нисек әйттең әле, өләсәйең нимә тип әйтте әле һиңә? Күз теймәһен үҙеңә. Әйе, күҙ теймәһен үҙеңә, йәме? Афарин. Гөлдәр, беләңме, иң яҡшы уҡытыусы ул беҙҙең көҙгө. Шуның өсөн һин өйҙә көҙгө алдына баҫта, берәй тараҡ тотта, аранжировка үҙеңә ҡуй, йырла, үҙеңә ҡара. Нисек һин? Мин шулай итеп уже йырлағайным. Күберәк йырла шулай. Яраймы? Ярай. Бейе, үҙеңә ҡарап, нисек һин ҡулдарҙы ҡуяң, шуларҙы ҡара. Һәм дә йырҙы туҡтатма, йырла. Һәм дә беҙ һине көтәбеҙ тағын да, Алла бирһа. Күҙ тимәһен һиңә. Ту. Рәхмәт. Рәхмәт. Ысынлап та Гөлдәр, бәләкәй генә артист. Йыр һиңә килешле генә, бейеп китеүеңдә үҙеңә бик матур гына күренеш булды. Мин һиңә теләк шул гына, ҙур артист булам тиһәң, үҙеңдең өҫтөндә күберәк эшләргә, жюриның теләктәрен ишетеп, көҙгө алдына тороп, уҡытыусың менәнме, яңы йырҙар эшләп, шундай бейеүҙәр менән матур әйтеп, һиңә киләсәктә ҙур артист булырға яҙһын. Афарин тип әйтәм. Рәхмәт ҙур итеп һеҙгә. Рәхмәт үҙеңә. Сәхнәлә бер дә ҡурҡмайым, үҙемде иркен тотам. Матур сығыш яһағанды тип уйлайым. Жюриға оҡшағандыр. Икенсе турға ҡатнашырға хыялланам. Йырлап ебәрәйем әле күңелем тәмам булғас. Әйтәйем кем булам, мин артист булам ҙурайғас. Бәләкәй генә артист, кемдер әйтә маладис. Бейейем дә йырлайым, тик тороп түҙалмайым. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Нуретдин Әминев. Нуретдинға 11 йәш, ҡурайҙа уйнарға, бассейнға йөрөргә, рухлы йырҙар йырларға бик ярата. Тамыр телеканалының тау-тау хәбәр тапшырыуын яратып ҡарай. Хыялы архитектор булыу. Уңыштар сығышыңда, Нуретдин. Әйе, беренсе турға үткәнемде миңә әсәйем әйтте, ул миңә шылтыратып һөйөнсәләне. Беренсе турға мин ныҡ әҙерләндем. Йырланым, образды һайлаштык. Әсәйем һәм музыка уҡытыусыһы миңә ныҡ ярҙам итте. Юҡ, талисмандар таҡмайым. Мин уйлайым, бер ниндәй талисмандар кәрәкмәй, әгәр үҙенә генә ышанһаң. Мин бәләкәс булғанда, әсәйем миңә бишек йырҙарын йырлай ине. Хәҙер ҙә мин йырлай башланым. Беҙгә конкурсанттарға дәрт, көс һәм киләһе турға үтергә теләйем. Ерле ат беҙ менгәндәр, һау булығыҙ йән һөйгәндәр, ил саҡыра изге яуға ҡылыс билдәрҙә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ айтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тауған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ айтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тауған илдәргә.
Нуритдин, сәлам. Бик матур ер һайлаганһығыҙ уҡытыусығыҙ менән. Заһир Исмәғилевтең матур йырҙарының береһе бит инде беҙҙең Бөйөк Ватан һуғышында нисек итеп беҙҙең батырҙарыбыҙ яуға сапҡан һәм ошо репертуарға килгәндә, репертуар дөрөҫ һайланған, әммә ләкин дәрт етмәне ошо йырҙы йырлағанда. Күҙ алдына килтереп йырларға кәрәк. Нимә тураһында йырлайһың? Нимә әйтергә теләйһең? Шундай һорауҙар үҙеңә ҡуйып һәм шул һорауҙарға яуапты инде беҙгә, тамашсыға, жюриға еткергә тейешең. Һәм яраймы? Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Миңә лә батырлык етмәне. Шундай йыр, батырҙар йыры. Батырлығың етмәне миңә. Ике аяҡҡа тороп, шулай матур итеп, батыр һымаҡ йырларға кәрәк, яраймы? Һиңә уңыштар. Рәхмәт. Нуритдин, мин ағайҙарым менән килешәм. Батырҙар йыры бит инде, батырҙар йыры тип аталай бит. Һин икенсе тапҡыр сыҡҡанда, ысынлап та мына ниндәй йыр йырлаһаң да, шуны күҙ алдыңа килтереп өйрән, яраймы? Һиңә уңыштар. Йырың бик оҡшаны. Мин был йырҙы һинең менән бергә йырлап ултырҙым, сөнки бала саҡтан был йырҙы беҙгә мәктәптә өйрәттеләр. Рәхмәт һиңә. Юҡ, ҡаушаманым, үҙемдең сығышым ныҡ оҡшаны. Әйе, жюри менән килешәм. Артабанды үҙем өҫтөндә эшләрмен. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ айтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тауған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ айтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тауған илдәргә. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ туймазы ҡыҙы Әлиә Билгалова. Әлиәгә 9 йәш. Йырларға, бейергә, гимнастика менән шөғөлләнергә ярата. Бер ҡасан да ауырлыҡтарға бирешмәй, тик алға ғына атларға кәрәк ти ул. Ҡаушамай ғына матур сығыш яһауыңды теләйем, Әлиә. Мин жырларға, бейергә бик яратам. Бүген әнием Гүлназ Белгалова яҙған жырны башҡарам. Уҡытыусым Закирова Алия Фарид ҡыҙы дөрөҫ матур итеп жырларға өйрәтте. Аңа зур рәхмәт. Ненәйем Вәкиле Әхмәтҗанова жырлауы бик яратам. Килешектә аның кебек моңлы итеп жырларға хыялланам. Тормыш яме балалар, әйлән-бәйлән уйнайҙар. Кулды-кулға тотоношоп, матур йырҙы йырлайҙар. Бала саҡта шул матур миҙгеленең ҡәҙерҙәрен белегеҙ, дускайҙарым. Шагүр килеп ҡыуанып, уйнап шатланып, йәшәгеҙ бәғерҙәрем. Бала сағым шул матур миҙгеленең ҡәҙерҙәрен белегеҙ, дускайҙарым. Шагүр килеп ҡыуанып, уйнап шатланып, йәшәгеҙ бәғерҙәрем. Ҡояш серле йылмая, беҙҙе күреп уйлана. Киләсәге ер шарының ошо йәштәр ҡулында. Бала сағым шул матур миҙгеленең ҡәҙерҙәрен белегеҙ, дускайҙарым. Шагүр килеп ҡыуанып, уйнап шатланып, йәшәгеҙ бәғерҙәрем. Бала саҡта шул матур миҙгеленең ҡәҙерҙәрен белегеҙ, дускайҙарым. Шагүр килеп ҡыуанып, уйнап шатланып, йәшәгеҙ бәғерҙәрем.
Күнә бек шатланып, яшәгез бәгырьләрем. Әлия, бір сұрауым бар. Һин бейеу түңәрәктәргә йөрөйеңме? Әйе. Афарин, күренеп тора. Шулай матур гына бейеп тораң. Тыңлаганда ишеттем, бұл бит аранжировка шундай рок-н-ролльный бит, әйме? Әдірәк кенә һин һиҙмәнең шул рок-н-ролльность кәрәк. Ҡоторорға кәрәк Әйе, бында. ҡоторорға кәрәк бында. Синкопа булырға тейеш. Тара-тара-та-та-там-пам-пам-парам, тара-тара-та-та-та. Яймы? А былай, афарин, матур, йырланың, тауышың тада, афарин. Рәхмәт. Әлия, мен де шуны әйткем килә. Бұл шундай музыка, бында ҡоторорға кәрәк, һикерергә, бейергә, һиңә Сальто шул тик эшләргә. сальто эшләргә, шпагатка ултырырга. Һиңә шундай матур бейеү ҡуйғандар, evet. Һин шул бейеүгә үҙеңдең ниндәйҙер ҡотороңдо өҫтә, йәме? Сөнки ул музыкала бар, ә һинең әле үҙеңдә ул юҡ. Һин шундай итәғәтле генә, матур гына әйтеп йырлаң, ә бында ҡоторорға кәрәк, ана шул гына етмәй. Тауышың бик матур, һиңә килешә. Был йыр да һиңә килешә. Афарин. Ысынлап та был номер қойылған, уйланылған, музыка һүҙҙәре нисек бейеү менән матур итеп қойылған, костюм уйланылған. Һәм мин дә коллегалармен килешәм. Ошо қойылған номерға үҙеңде өҫтәргә кәрәк. Ошо музыка эсендә йәшәргә кәрәк һәм ҡараусыларға, тыңлаусыларға, менә беҙгә шул кәйефте һин еткергә тейешең. Былай миңә оҡшаны, афарин. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Мин матур итеп жырға оҡшаны. Сулпыларға тағын елге килә. Бында оҡшай. Сағым шул матур мизгелдән, ҡәҙәрҙәрен беләгеҙ, дускайҙарым. Шагир килеп ҡыуанып, күнә бек шатланып, йәшәгеҙ бәгырьләрем. Һәм бөгөнгө һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Арыҫлан Ғарипов. Учалы районы егетенә 9 йәш. Йырларға, футбол, гитарала уйнарға яратам ти. Ял көндәрендә әсәһенә тәмле аштар, бәлештәр бешерергә ярдәм итә. Арыҫлан, сәхнәгә рәхим ит. Уңыштар һиңә. Мин беренсе турға үткәнемдә әсәйем әйтте, мин 5 йәштән алып йырлайым. 1 йыл стипендия алам. Үсмен. Ул аҡсаға миңә костюм тегәбеҙ. Минең талисманым, минең ғаиләм. Уңыштар, сулпылар! Уралтау, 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 минең туған төйәгем Уралтау. Ай, Уралтау, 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 минең туған төйәгем Уралтау. Тау-таштарын аша, бөркөттәрен аса, килмәгән типелгә ҡараяу. Тау-таштарын аша, бөркөт
Арыслан. Әйт әле, қайдан һин шундай матур костюм алдың? Әйт әле, һиңә тегелгәнме ул иленсик? Һатып алдығыҙмы? Әйе. Матур костюмын. Йырланың да матур. Тауышың тада ғына. Афарин. Афарин. Браво. Арыслан, ысынлап та һин шул тиклем матур. Ошо ак костюм һиңә шундай килешә. Тауышың ысынлап та нык матур. Һиңә артабанда йырларга кәрәк. Йырлауыңды ташлама, бер вакытта ла, яраймы? Ярай. Һине зур сәхнә көтә, Алла бирһә. Молодец, Афарин, һиңә уңыштар теләйем. Рәхмәт. Арслан Батыр, Афарин. Ысынлап та әҙер артист беҙҙең ҡаршыла баҫып тора. Миңә нимәһе оҡшаны? Конкурста егеттәр шундай рухлы йырҙар менән киләләр һәм ул ниндәйҙер кимәлдә беҙҙең киләсәк быуындың илһөйәр булып үҫеүҙәренә өмөт инде һәм ошо йырҙар аша балалар тәрбиәләнә. Музыка, аранжировканың сифатын да әйтеп үтергә кәрәк, шундай ысын мәғәнәһендә сифатлы эшләнгән. Арслан, һиңә шулай тип әйтәм, шах и мат беҙгә. Афарин. Рәхмәт. Мин бөгөн бик матур йырланым. Менә матур һүҙҙәр әйтергә. Мин бик ҡыуандым. Урмандарын шаулап, ҡоштарын ҡайырап, шатлығынан уяна Уралда. Сулпылар 2024 конкурсының бүгінгі эфирында сығыш яһаусыларға афарин ғына тип әйтәбеҙ. Ә хәҙер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға иң юғары 15 балл менән Арыҫлан Ғарипов үтте. Ҡотлайым һине. Гөлдәр, Нуриддин, Әлиә, ҡатнашҡанығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Кәйфегеҙ төшмәһен. Киләһе йылдарда ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларда осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.